teman-teman, kembali lagi ke channel MG Toys. Kali ini kita mau ngapain ya teman-teman ya? Kita cari mainan yuk teman-teman. Kita cari mainan yuk. Wih, apa itu teman-teman? Widih, pesawat terbang teman-teman. Wow, mantep banget teman-teman. Pesawat terbang. Wih, kita kumpulin sini ya teman-teman ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Wih, apa ini? Wih, popit teman-teman. Wih, ada popit katak, popit kupu-kupu, popit dinosaurus. Ada 2 teman-teman. Wih, ada boneka Pikachu juga teman-teman. Wih, boneka Pikachu. Wih, keren. Cari lagi yuk. Wih, ada ikan Nemo teman-teman. Lihat, ikan Nemo. Wow. Wih, apa ini lagi nih? Wih, boneka Squid Game sama boneka Upin teman-teman. Wih, mantap. Apa lagi ya? Wih, boneka Squid Game lagi teman-teman. Wih, boneka Squid Game lagi teman-teman. Wih, keren banget. Mantap. Wih, ada bebek-bebekan teman-teman bersama anaknya. Lihat teman-teman. Wih, bebek-bebekan bersama anak-anaknya. Suara ayam teman-teman. Bunyi enggak ya? Wih, bunyi. Wih, bunyi. Bunyi teman-teman. Wow, keren. Wih, kita cari lagi teman-teman. Wih. Apa ini teman-teman? Wih, popit putri salju. Wow, besar sekali teman-teman. Wih. Oke teman-teman, udah dulu ya teman-teman ya. Kali ini berburunya. Dah.